Ding pung keka King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Taung mabibie king dalumdum, oyni daratang ya ing kekong sulu. Bustan yung pasalan at iligtas na kayu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Taung sugatan at mibabayatnan, oyni daratang ya ing kekong talapagligtas. Bustan yung uluan na kayu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Taung mamako kapanaligan, oyni daratang ya ing Dios, anting metung a Anak, ban bayuan na ko ngan. Bustan yung ipagdala na kong kapayapan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, bustan mung ing kapayapan ding kekang kapatawaran datang kekami at king kekeng yatu. Tairan mu kami king tula ning metung at bayung yatu at ning bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pangabait ning kekang Anak, ing ligaya mu mibulalag king yatu. Kekaban ding oras ning bengi, a maralumdum ya ing yatu. Ikang balayan, ikeng balayan mu, masigasig keng magbante king panyatang ning mipangaku mung Anak. Kabang manaya kami, dakayanan mu na ke man sana, king tulang ipagkalub mu kekami, potang ing yatu, kumat mu ne king kaganapan ning kayang ligaya, ya a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula ra ding tau, neng tipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a yasamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki, miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid. Manibat ngeni angga na king kapilan pa man, iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King benging iti mibait ya ing kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu tamu. King benging iti mibait ya ing kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu tamu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu, dalit ka king Ginu, e meto yatu. Dalit kayu king Ginu at purian ye. King benging iti mibait ya ing kekatang Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu, ing keyang upaya karing bansa ipasiag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. King benging iti mibait ya ing kekatang Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan ing yatu magsaya ya, at pati na ing dayat malat at ing sablang atyu keya. Bustan yung ding sablang marangle at ding sablang tanam da tumula la. Kanita ding sablang dutung ning kakewan, dalit la king tula ra. King benging iti mibait ya ing kekatang Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Potang datang ya ing Ginu ban mag-ari king yatu, pamahalan no ring sablang tau king alang pamangabiran, at king mitmung katuliran. King bengi iti, mibait ya ing kekatang Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala na ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na ya ing turu kekatamu, ban painggulutan tamu ing marawak a pamibiebie at ing agyag na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu, kabang panenayan taya itang nuan a aldo. Ita ya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ing Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ba na katamung sagipan king sablang karokan, at gawa na katamung bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Pagdala ra kong mayap a balita, a munye maragul a tula karing sablang tau. King bengi iti, mibait ya ing kekong Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan na ning imperyu ning Roma. Iting minunang pamipalista merapat inyang i Quirino, gobernador ne ning Siria. Inya minuli ya ing balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta ya i Jose papunta Betlehem, Judea, ing balen a baitan nang David. Uling ibat ya i Jose king lahi nang David. I Maria, a meging asawa na, kayabe neng minuli ban palista mu naman. Mialdo ne kanita. Kabang atilu karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria, at bait ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ning lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle, lalamayan da lang babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu, at linaganap king makapatulug ing makasilo nang ligaya ning Ginu. Tiblan na la ning maragul a takut. Dapot ngana ning anghel karela, "E ko mitatakutan, uling pagdala da kayung mayap a balita a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti, king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya ini: manakit kong metung a bingut a makabalut lampin at makekera king lalabangan. At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapuk ding anghel banua, ngarang pupuri king Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keti sulip kapayapan karing taung keyang katulan. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ala na ku pu atang balung sabian a bayu. Kegisa na ku. Anyway, nung atatandanan yu pu inya magsimula tamu keng simbang bengi, ing sinabi tamu ya pin itang, ing temang kekatamung talakayan, ya pin ing tema na ning 500 years a pamagsadya tamu king pangabait na ning Kristianismo keti Filipinas. At ing tema na ya pin itang gifted to give. Miregaluan magregalu. Mipagkaluban magkalub. No? Mirinan mamie. Ya pin ing pekatema tamu. At sinabi ku pin itang sanakan taya ining mensahe na kekatamu dening ebanghelyung makaparikil karening simbang bengi. At simentalan nung nanung mensaheng buri dang ipayabut kekatamu. Regalung pigkalub na kekatamu ning Dios, daralan na kekatamu kanitang mibait ya, at kekatamung pigunaman, at kekatamung panlalakaran anting metung a Kristiano. So, reni pu rening siyam regalung tinggap tamu, no? Tunggalan ku la pu. At bang kanita, agyang pakapakananu man, siguru naman atin kong atatandanan, no? I-review ra kayu. At kaybat, tang atandanan yu, gampanan yu sana. Ya pin ining kekatang regalung pasalubung king Ginu, kaniting panaun ning pandemya. Kaniting panaun ning pandemya, mipaintagun ya pin ing kapagmasusyan na ning aldo ning kayang pangabait, ya pin ing Pasku. Ing mumunang dili, king munang, itang munang simbang bengi, ya pin itang the gift of truth, no? Ing katutuan, no? Nang Jesus, "Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie, alang ninumang miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku." Ini, anya pin, kekatamu yang pigunaman, uling ngening panaun a iti, siguru e makalingad kekayu, na, ngening panaun a iti. Dios ke muna balu nanung tutu, uli ning fake news, na? Samut-saring pituglung-tuglung balita, amanu, issues, e ta na balu nung nanung tutu, uling e la miyakma-akma rening issues a reni. At kening kabilyan tamu ngeni, nanung gawan tamu? Nanung gawan tamu? Pigkaluban na katamu ning Ginung metung a regalu, ya pin ing katutuan. At sana itang katutuan a ita, alang aliwa nune mismu i Jesus. King panyatang na kekatamu, pepakilala na ing sablang katutuan. Pepakilala na ing kayang Ibpa, pepakilala na ing kayang sarili, pigkalub na la kekatamu ring amanu, pepamasala na la ding sablang kautusan kekatamu. O yan ing depatan. Anya pin, kaniting mimiral ing kalaraman, miyaliwang klaseng kalaraman. Nanu ing kekatamung gawan? Nanu ing kekatang maging panyukad? Ya pin i Jesus. Ding amanu na, ding utus na, detang values a pepasyag na kekatamu. Itang ing ulaga na ning pamikakalugud, ulaga na ning mipapamatawad, ing ulaga na ning komunidad, dening Values of the kingdom a kekatamung dimdam, ila ring kekatang panyukad. Balu mung balu, nung ining kasebian a ini makayakma ya king katutuan, nung makayakma la karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. At ding katutuan ngana pin truth hurts, pero ing katutuan, babie yang kalayan. Patse ing tutu yang penalakaran mu, wa, isu kay, masakit yang panalakaran ing katutuan. Pero patse penalakaran me, at di kang masanting a paintungulan. Ya pin ing katutuan ita. Uling, ing katutuan ya ing realidad, ing kalaraman, gawa ne ning tau, gawa ne ning demonyu, ba yang magloko. Anya, ing kalaraman, bisa ka at e bisa, e magluat, e manatili, at magdalang kasiran, patse yang penusigan mu. Ing kadua, ya pin the gift of brotherhood. The gift of brotherhood. Ding lahing penibatan nang Jesus, e la ngan masanting a lahi, no? E la ngan masanting a lahi. Pero nang gewa nang Jesus, kinawul no ngan, tinggap no ngan deta, at idinawun no ngan kang Ibpa na. Kayabe lang midaun detang eganaganang taung deta a kayang penibatan, anyang Jesus, idaun ne ing bie na para kekatamu. Ba nang dinan kabaldugan ing tune pamikakapatad. Pamikakapatad, mipapanantabe, mipapamatawad, mipapanganap, mikakalugud. Mikakalugud. Ya pin yan ing pamilya. Ya pin yan ing tune pamisasanmetung o pamikakapatad a beit nang Jesus kekatamu, a dapat tamung pasulungan king bie, no? King bie. Ing kadua, ing katlu, ya pin itang God with us, Emmanuel. Emmanuel. Balu yu, sabi ku pin, metung ming pangarap na ning Dios kekatamu. Nanu ing pangarap ning Dios kekatamu? A kayabe na katamu king kayarian na. Ya pin ita ing pangarap na. Datang ing panaun, potang malulut na, itamu ngan sablang lelangan na, a kayabe na katamu. Anya pin, migkapilit yang manatili kekatamu. Migkapilit yang paparamdam kekatamu. Ngeni, nung ing Dios atyu ya kekatamu, nanu pang panintunan tamu? Nung paniwalan taya ing Dios a yan. Ing Dios a yan a mangataranta king lugud na kekatamu, who is madly in love with us. Nung yan atyu ya kekatamu, atin ko pang aliwang panintunan? Ha? Ating tutuki, ya pin ing the gift of graciousness. King lugud na ning Dios kekatamu, e na na rugu inisip nung nanung maging bunga na ning pamaglalang na kekatamu. Basta't lelangan na katamu, uling bunga na katamu ning maglapo nang lugud. At uli ning maglapo nang lugud, pigkalub ne ning Dios ing kabuuan ning kayang kadiosan. Bilang Ibpa, inyang lelangan na katamu, bilang anak, inyang linigtas na katamu at tinatbus, at bilang Espiritu, a ngening kasalukuyan yang kekatang kayantabe, king makabang pamaglakbe at pamakipagkal king bie keti king yatu, papunta king kayarian na king banua. So, ya pin yan ing God's graciousness. And then, ing kalima ya pin ing the gift of obedience. The gift of obedience. Nanung pakibat tamu? Nanung pakibat tamu? No? Nanung pakibat tamu king Ginu? Ya pin ing kekatamung katapatan tutupad karing kayang kautusan. Nanu waring sinabi na kekatamu? Nung kaluguran yu ku, ngana, tuparan yu la ding kakung kautusan. Anya pin keni, cha-challenge da kayu, no? Nung atatandanan yu, pakibaluan tala reng 10 utus. Makarine king Apung Ginu. 10 lang utus. E tala pabalu. Anak ta karakal a balu. Anak ta karakal a balung pituglung-tuglungan. Anak tamu kagaling keng kareng gadgets. Anak tamu kagaling. Ding 10 utus a likwan na kekatamu, e tala man dininan pansin. Ding pitung sakramento a pepamana na kekatamu, a maging gabe tamu magmula potang kabait mu angga na potang mate ka. Belangkas no Jesus deni, ban ila ring kekatang maging kayantabe king makabang pamaglakbe keti king yatu. E tala man dininan pansin king bie tamu. Makananu tang pakit ing kaluguran taya ing Ginu? Ding kayang kautusan, e tala man paulagan. At ing kanam ya pin ing the gift of joy. Tula, as opposed to kuswelu, pleasure. Ing tula ampong kuswelu, e la parehu. Ing tula, ing panibatan ning tula, ya pin itang balu mu't panamdaman king pusu mu, na ika menibat ka king Dios. Na ika pamilya na ka ning Dios. At ing Dios yang kekang sakdalan. Ing Dios yang kekang sikanan king oras ning kekang kainan. Nung ya pin iti ing Dios, nung ya pin ya iti ing kekatang kikilalanan, dapat tang tumakut king makabang pamaglakbe, makananu mang kasakit keti king yatu? Nya pin nanung sinabi nang Jesus, no? E kayu maliligalig, e kayu malilingasngas, ngana. At kaybat nanu pang sinabi na, lumapit ko kanaku, ikong kababayatnan, at e yu na balu ing kekayung gawan king bie. Kagigisanan na ko kapibabatan, lumapit ko kanaku. Ya pin yan ing Dios tamu. At ya pin ing panibatan na ning tune tula. Balu mung makasandal ka king pader, king pader na ning Ginu. At ing kapitu ya pin ing gift of gratitude, pamipasalamat. Asabi tang pin nganta, generosity is the action of God's love. Uling ing Dios, ala niyang gewa nung e mamie, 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 magkalub. Pati sarili na, buung kadiosan na, pigkalub na kekatamu. Na pin ing lugud na ning Dios kekatamu. Nanung pakibat tamu? Gratitude. Gratitude is the language of the human heart. Ya pin ing pakibat na ning taung tinanggap king dakal a grasya a pigkalub na ning Dios kekatamu. At ing kekatamung sense of gratitude, kekatamung pagmasusyan king banal a misa. Nya pin, meyaus ing banal a misa, Eukaristia. Buri sabian, kapasalamatan. Anya pin, ing kekatang banal a misa, atne kaulagang kaulaga, uling iti yang kekatang paralan ban pakisanmetung kang Kristo ing pamipasalamat na king kayang Ibpa. At iti magagampanan mu kapamilatan ning misa. Nya pin balu yu king kapamilatan ning misa, ing egana-ganang depatan tamu. Ing egana-ganang depatan tamu. Nung itang aldo Domingo yang kekatang pamagmisa, kilub na ning parminggu tang depatan. Na, itang egana-ganang depatan tamu, mipapabanalan potang dadaun tamu king banal a misa, pakisanmetung kang Kristo. Otherwise, ing kekatang kararaptanan alang kabaldugan, alang ulaga. Pati na ing kasalanan tamu, pati na ing kekatang kakulangan, daraun tamu king Apung Ginu, ba nang pagkaluban nang kapatawaran. Itang mayap tang depatan, ba nang pagkaluban grasya, at tanggapan na anting maulagang daun kaya king kapasalamatan. Yan mararapat king banal a misa. King banal a misa. Nya pin ing banal a misa, atne kaulagang kaulaga king bie tamu. Ne kaulagang kaulaga. Mipapabanalan ing sablang dapat tamu, potang dadaun tamu kayabe ning pamagdaun nang Kristo, na, king Ibpa, kapamilatan na ning banal a misa. At ing kawalu, ya pin ing the gift of name. Pepalual keni uling ing lagyu, ala tanang respeto keng lagyu ning tau. It is our identity. Yang babie kabaldugan king bie tamu, no? Ya pin ing lagyu tamu. Imagine, metung karing pangayaliwa tamu, karing animal, ya pin ing lagyu. Deng animal, ha? Metung ya lagyu. Nung leon ya, leon ya. Babai ya, lalaki ya, leon ya. Tanaman, nung nanu yang tanaman, tanaman yang gaya karin. Ha? Diang dakal a tanaman. Ing lagyu, king metung a pamilya, e la pare-parehu lagyu. Uling itang lagyu nga ita, atne kaulaga king bie tamu. Metung yang i Jesus maralas neng paulagan ing lagyu. Inaus da ko king lagyu yu, ban dira kayu, nganang Jesus. Maralas yang maragamit ing amanung lagyu. Uling ing lagyu ning tau, binayang maulaga at pepaulaga ne ning Ginu. Potang mangadi tang mangurus, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, king lagyu ning Ibpa, king lagyu ning Anak, king lagyu ning Banal a Espiritu. I Jesus, anyang tuburan na la ding kayang alagad, binyagan yu la ding sabla, king lagyu ning Ibpa, lagyu ning Anak, lagyu ning Banal a Espiritu. At ne kaulaga ing lagyu. E ya kabud namu salita, e ya kabud namu letra. Mangabaldugan ya, re-represent ne ing sarili tamu. Anya pin patse ing metung a lagyu, ha? Sabug ya ing lagyu. Dakal a dakal itang mikilagyu, sabug ya naman a pangatau. O sabug ya naman a ugali. Uling tutukyan ne ing lagyu na. Nung ya mismu e na aintindian, ing mismung lagyu na, lagyu na nya mu, e ne pa aintindian. O dakal a dakal. E na naman aintindian ing malilyari king bie na. E na malilyari king bie na. Kapamirai na nini. Katataulian ya pin ing the gift of mercy. Pakalulu. Sabi ku pin napun, i Jesus, meging tau ya, kalupa tamu, uli ning pakalulu na ning Ginu. Pepaintulutan neng maging taung kalupa tamu. Ban kanita king kayang pangatau, agyu nang akuan ing kekatang kasakitan at ing kekatang kamatayan. Linubas ne king kayang kadiosan ing bubugtungan nang Anak. Beit ne anting tau maliban king kasalanan. Ban king kayang pangatau, agyu nang akuan. Inaku na ing kasakitan tamu. Inaku na ing kamatayan tamu. Inos na king mal nang daya ing midungisan tamung bie. Ha? At inatbus na king mismung bie na. At kaybat dinaun na katamu ngan kang Ibpa na. At kaybat inyang subli yang mie, sibli na ing bie tamung yan. At itang bie ngayan, nung tatanggapan tamu, panalakaran taya king bie tamu. Nya pin yan ing pakalulu na ning Ginu kekatamu. Nya, dening siyam a pigunaman tamung regalung mipagkalub kekatamu, a kekatamung biayan king pusu tamu, ila ring kekatang maging pasalubung, ila ring kekatang maging regalu kaniting Paskung daratang, o kaniting Kapaskuan king pamakiarap tamu kang Kristong kekatang tagapagligtas. A kayang kebaitan kekatamung pagmasusyan. Tandanan yu, e ya mu simpleng kapagmasusyan ini. Kalupa da ring kekatang ordinaryung birthday, e ya, e ne kalupa. Uling ngening aldo nga iti, king aldo na ning Pasku, i Kristu daratang ya kekatamu. In a very special way. Sana panamdaman taya. Sana panamdaman taya. At sana panalakaran taya. Panalakaran taya. Lalung-lalu na kaniting panaun ning pandemya. Binang tayang kailangan ban panamdaman ing pangayatsu na kekatamu, anting maging kekatang sikanan at kekatamung maging kayantabe kaniting masakit tamung pamaglakbe ngening panaun a iti. Sana makasadya tamu tanggap kaya at kilala kaniting aldo na ning kayang kebaitan. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu, itamu ngan pu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo. Bayu pa king sablang panaun. Bat king Dios a tutu, mabait megawa kayagum ning pangaDios, ning Ibpa at king kapamilatan na megawa ing sabla. king uli tamung tau. At pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua. Mikatman yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman. Linasa ya, mete ya at mikutkut, at sinubli yang mebie. King katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukyat ya banua makalukluk. At wanan ning Ibpa, pasibayu datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate. At king keyang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu a babie-bie, a menibat king Ibpa ampo ning Anak, a kambe ning Ibpa ampo ning Anak, miyagnan, misasamban at mipaligayan, manasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal a katolika at apostolika. Papasiag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan kung pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Ing tula sukat idake, manalangin tamu king kekatang Ginung Jesus, ban ing mayap nang balita ning kayang panyatang palablaban mu pusu ring sabla. At nga tamung manalangin, Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning tula para karing sabla tang pamilya, at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mu mang tula king aldo iti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup, at daralan kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning kasalpantayanan para karetang makibalu king Ginu, at para karing e pa makibalu keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning kapayapan para karing mesagsag pauli ning pamipagkamua, at para karing bansang mesagsag pauli ning gera, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang komunidad tang Kristiana, at ban arake tamu ing tulang ita, kabang maglakbe tamu king dalan ning kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ginung Jesus, metung ka kekami, sapan mu kaming maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting regalu kaniting masaya nang kapiestan ning kekaming kaligtasan, kapamilatan ning pamakisamak mi king Dios a mikatawan tau. Lalu ke sanang maging kawangis na a mitatayid karing bie mi king keka, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. King aldo iti, kakatman mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo, ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi. Dapot ngeni mayayakit ya anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu, bayu pa king sablang panaun. Dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisanmetung king kabilugan a lelangan, at ayran ing katawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilit mi kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, king sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan da la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawa ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. kaganakan mi, ampo makalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban meganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, Santa Monica, kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu king kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kabus mu kami king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban ing kasapan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang pananad pagsadyan mi, panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man. At keka antimurin. Pasiag tamu ngeni ing kapayapan king metung at metung. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kekang amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Deta pung mag-second collection, mag-second collection na kayu. Yung mag-second collection pu, mag-second collection. Mag-second collection na pu. Ah, very good. O, sige. Masayang Pasku kekatamu ngan pu. Masaya ke pu uling mika misa tanang pasibayu king kekatamung bisitas. Maragul ya pung regalu ngening Pasku kekatamu ini. Ali ya meging sangkan ning pandemya para e ta pasalamat, pumuri at samba king kekatang malugud a Ginu. Basta maniwala, magtiwala, at mamintu tamu kaya, siguradu, protektadu tamu. Kambe da pu ding kayabe kung manungkulan at seserbisyu king bisitas, babie mi pu ing taus pusu ming pasalamat. Mumuna, king kekatang malugud a Ginu, king grasya nang pagkalub king bawat metung kekatamu. Uling babie nang grasya, e kulang, e tipid, nune siksik liglig at umaapaw ya. Aliwa mu pu ita, uling dadake na katamu king bie a manawa, payapa, timawa, masaya, at ganap. Kadua, king kekatamu pung kura paroko, salamat pu, Among, king pamipakit king lupa ning Ginu. Thank you pu for teaching us to be more deeply in love with the Lord. And thank you for being such a great example of living a life of faith. Dakal pung salamat, Among. Katlu pu, kekayung kabaryu mi, dakal pung salamat for embracing the new normal. Ikit mi pu kekayu ing malasakit. Pauli na ning tinuki kayu at sinunud kayu king pairal tamung protocol keti king bisitas para aiwasan tayang laganap ing virus. Dakal mu naman pung salamat karing mig-mass sponsor, mass offerers, ding kayabe migsadya para king kekatang simbang bengi, ing Barangay Council a panimunan na ning kekatamung kapitan, Honorable Helen Dizon, at ding kayabe na, at ding kekatamung bantay bayan. At karing anggang bibie limus, mapa-cash o in kind, dakal pung salamat king kekayung lugud, suporta, at malasakit. Bilang metung pung leader, tutu pung maka-inspire ing kekayung ganaka king pamandake yu king kekayung oras, gelingan, at kayatinan. Asahan yu pu ing sipagan mi pa para mas lalung sumulung ing kekatamung bie kasalpantayanan, papamungan, at palalaman. Katataulian pu, kayari na pu ning misa, aduan mi pu ing kekayung ditak a oras bilang pasalamat kekayu king pamaglimus karing himayin nang Apung Munik. Ampanganan da katamu pung kantang pang-Pasku ring kekatamung koro. Pauli da pu ring himaying ilimus yu, mika-complete set of sound system la pu ring kekatamung choir. Anya pu, minsan pa pu, kayari na pu ning misa, ampanganan da katamung kanta ring kekatamung koro, E Ta Pu Mamako. Pasibayu pu, Merry Christmas at dakal pung dakal salamat kekayu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, magsaya kami king pangabait ning kekaming Talapagligtas, lubus ke sanang makapakirake king bie na, kapamilatan ning pamibie-bie makayagpang king turu na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan. Salamat Jesus, king Dios. Binye ning sarili na kekatamu, idake taya at idala karing kaparatan tau. Merry Christmas po. Merry Christmas po, Among. Ini e ta balu kapilan mayari. Bista man makanining sitwasyun tamu, e pa rin mapapatnai ing lugud ning Dios kekatamu, libutad ning pandemya, at kegana-ganang takut tamu, atyu para makiramdam karing kekatamung pangadi, at ngening Kapaskuan, araramdaman ta pa rin ing grasya na. Ini pu ing sidya da ring kekatamung Santa Monica Choir, magsilbi ya pu sanang bilang Song of Hope, na mayari mu rin ing pandemya. E tamu kakalingwan mangadi, uling ing Dios tamu mayap ya at makiramdam ya. At ngeni pung Pasku, migunam tamu, nanu ing panalangin da ring kekatamung pusu.